Fáilte chuig an seminar gréas anseo, a thugann léargas ar chothú an bhéarla mar theanga bhreise, le fócas ar thocú le hubair Múinteoirí na Néanáin Sóisiúrach agus na leanaí ag aistriú chuig i dtachas Bunscoile. Áirítear freisin sa trá iomlán, seminar gréas an tosaigh agus seminar gréas an de hismóirí agus de dóirí luamh blianta. Cuireann na léargas seo san áireamh, taighde, torthaí na gigarí a suíomh na lua eilime agus curm, agus an chóirle a chuireann cigarí ar fáil chun fios a chur chun cinn. Ar dús, ní mór a thuiscint go mbeidh roinnt príomh-ailseachán mar atá ar an scáilán mar bhunla de chuid oibre sa bhéarla mar theanga bhreise. In éineach leis na fáilseachán seo, d'éiríonn an seminar gréas an iard ar go leor bailí practicúla ina gcuthaíonn suíomhanna lua eilime agus curm bhéarla mar theanga bhreise. Agus an gcuid is féidir na canálacha cur chuige seo leathnú sa seomar ranga Bunscoile. Tugtar cuntas an aistear ar an gcuid arbé suagra príomh-bhean na foghlama agus na forbartha de leanaí a suíomhanna lua eilime agus curm, lena áirítear sealamhú agus forbairt i dteanga. Nuair a thosaíonn leanamh atá ag úsáid bhéarla mar theanga bhreise de scoil, b'fhéidir gur cá an leanamh ó chúpla seachtain go dtí 2 bhliain is suíomh lua eilime agus curm. B'fhéidir gur rastal an leanamh ar réamhscoil eile le smuoite éireann agus nach raibh deis acu bhéarla a úsáid ann. B'fhéidir go bhfuil cumas teoranta nó nach bhfuil éon cumas bhéarla ag teaghlach an linmh. nó b'fhéidir go bhfuil a dtuiscint ar bhéarla idir réasúnta agus anmha. Cibé scéal é ní thunann aistear foghlama teanga aon dá leanamh, agus bíonn an tacaíocht ardcáilíochta is fearr leanbhlearnach. Nuair a thosaíonn leanamh ar scoil, taistíonn ón leanamh a riachtanis curm a chur in uail, cóide dhéanamh agus foghlaim. D'éadach leanamh a bhfuil bhéarla mar theanga bhreise aige a bheith faoi bhrú áfach, tuis gur dúshláán dó é féin a chur in uail trí theanga na scoile. Tá grítar de na dúshláán sa sleacht seo as oideachas idircultúrtha sa bhunscoil trórlíonta, agus leagtar béim ar an tábhacht a bhaineann le timpeallacht gníomhall, áltach agus dhearfach. Chun timpeallacht gníomhall, áltach agus dhearfach a cruthú, déanann na dóirí is suíomhanna lua eilime agus curm anna iarracht a bheith ólach ar cheaillach an linmh, agus irid aithne agus is féidir a chur ar an leanamh. Go minic bíonn na céimeanna céine ághlacha ag scoileanna. Mar shampla, ar iarm rulathe na scoile a chuirtear ar fáil i dteanga baile na dismóirí, is féidir eolas a lorg faoi inúlachtaí a linmh, rudaí a haithníonn lo agus na spéisina atá á léiriú acu. Níos déanaí sa seminar gréas anseo, brat nófar ar an mbealach is éifeachtaí a úsáidtear an tóla seo chun taú le sealamhú teanga an linmh, tríd an suagra. Má tá an leanamh ag aistriú ó thaobh lua eilime agus curm, beidh sé de bhreabha ag tuismitheoirí muscéal a linmh a rint leis an scoil. Cabhraíonn muscéal le scéal foghlama agus forbartha an linmh sa suíomh a insint. Má léann an múinteoir é go cuaireamach is féidir aithne cheart a chur ar an leanamh ar spéisina ar rudaí a haithníonn agus nach daithníonn leis. Tá sé faighte amach ag cigarí go núsáideann rint i dóirí luamh blianta, bogáirí aistriúcháin nó go ndéireann siad cabhair ar hismóir nó ar bheild an phobal a labhraíonn an teanga céine nó teanga cócasúil mar bhealaí chun taú le hólas a rint le tuismitheoirí. Aistrítear pacáistí fáilte, pulasathe, nósanna amachta nó teachtarachtaí riachtaнаcha go teangacha éagsúla agus d'éadach córas aistriúcháin a bheith ar thaobh gréasán an taobh. Ina dheanta sin, úsáidtear taispáinte seabhrac, leabhar fictúr agus greengraph chun eolas tábhachtach go chur in uail go héifeachtach do hismóirí. Ghlachann go leor bunscoileanna céimeanna dá leithéid sin chun chumarsáid éifeachtach a dhéanamh le hismóirí. Tá tacaí cruthaithe ag ide atá ar fáil tríd an gcód QR seo ar an scáilán a scanna. Sulla dosaíonn an leanamh ar scoil, cuidíonn cuirt ar an scoil an leanamh agus an tuismitheoir ar réin a chur ar a suamhnas. Ar go thuúlacht breaníonn siad ar an timpeallacht a seomar ranga, an áit na méid siad ag suagar ag amlón, an áit a bhfuil na háisna leithris, an áit a méid siad ag crucha a gótaí ag suí agus ag suagra. Cabhraíonn tuismitheoirí lo go násanna na scoile a thuiscint agus iad ag cointló ina dteanga baile. B'fhéidir go bheiceadh an leanamh rint breagán agus leabhar simú, a méid siad ag tanúlaíde ag áil a ríist.
Thar éon ní eile bualann siad leis an múinteoir a bheith acu, agus foghlaimíonn siad anam an bhútóra agus cliseann siad fáilteoireacht cardúil. Is Stephenna ard caighdeán, tugann cigarí faoi dara go níorann iodóirí go measúil ar an leanbh, ar na tuismitheoirí nó ar aistriúthóir, conas a úmnítear anam an linneamh, agus tugann an tidóir anna éard mar cheartaíonn an leanbh an fuaimniú. Tarlíonn an rud céine i go leor bunscoileanna. Is iarracht comhbhailteach é teanga nua a foghlaim. Bíonn daoine fasta agus leanaí ag foghlaim le chéile. Déanann Stephenna lua foghlaime agus cuireann ardcáilíochta, iarracht ar bhealach íogair agus í tuiscinacht ar eispéiris an linneamh go dtí seo, cúlra cultúrtha gach leanbh a léiriú trí, íomhána, déansáin, ábhar thugartha agus leabhar nó téacsanna i dteangacha éagsúla i dtimpeallacht an taobh. Ar an gcaoi chéine go minic bíonn na hábhar nó íomhána seo ar taispéint sa seomar rang a bunscoile. Pléann na daoine fásta agus na leanaí na Stephenna, daoine, gnáthrudaí agus tradiisiún cultúrtha a bhfuil eolas maith acu orthu. Bíonn léarscáil os arúnach úsáideach freisin. B'éidir go dtiocfaí an leanbh ar chatharónna na dagan na Ghaelach nó go dtaispánaí an leanbh slíomhraon cáiliúil. Cuirtear déantán teaghlaigh bréagán fíor-áirí agus leabhar scéalta ó thír dhúchas an linneamh le réimse spéise an teomar ranga. Aim sin múinteoirí íomhána nó acmhainní ó Ghaelach an linneamh, nuair is féidir. Dearbhíonn na canálacha chur chuige an leanbh agus maithíonn sé. Tá mo chultar saibhir agus simú, agus is málam a bheith ag insint mo chóirde nua faoi náit ónar tháinig mé. Tá tuile tacaíochta ar fáil ar thaobh gréasán na máthair teanga. www.mothertongues.ie. Mar aon leis na céad céimeanna seo, foghlaimíonn iodóirí rint phrásaí nó ocaracail i dteanga baile an linneamh, go háirithe an focail don seomar folca nó don leabhras, agus conas is féidir leis an leanbh táirt nó ocras, teas, fuacht, brón a chur nó. Úsáideann iodóirí ledan na pictiúr, más gá de leanbh dul go dtí an seomar folca, is féidir leis pictiúr den seomar folca a thaispéint an duine fásta, agus déir an duine fásta an phrása chuí. Le himeacht ama, foghlaimóí an leanbh conas an phrása caithfidh mé an seomar folca a úsáid a rá. Is féidir an rud céine dhéanamh i rang na naon an seoisireach. Ar bhun léithúil is Stephenna lua foghlaime agus cuireann agus ar scóil cliseann na leanaí go leor phrásaí a bhaineann leis an náthimh léithúil. Tá rianta na phrásaí seo le feiceáil ar an scáilán. Má bhíonn níos mó ná duine fasta a bháin ag idir gníomhú leis an leanbh, cuidíonn sé go mór na phrásaí a úsáid go comhtheasfach agus le himeacht ama úsáidí an leanbh na phrásaí go cruinn. Is Stephenna ard caighdeán le ritar ardmheas ar theanga baile an linneamh. Cuirtear na leanaí agus na tuismitheoirí ar suamhnas gur féidir leo cumarsáid a dhéanamh ina rogha teanga, agus gur féidir leis leanúint aráig ag leabhar sa teanga baile, sa bhaile agus sa suíomh. Is é an fátála seo ná go bhfuil an teanga baile mar bhuncloch de Herbert agus de foghlaim teanga níos déanaí. Trí theangacha éagsúla a foghlaim agus a clostáil, chuthítear an leanbh go sóisialta agus go muthucánach. Fiosítear a scileann na gabhcumas, is é sin an cumas teanga a thuiscint, agus cuirtear freisin le na scileanna ginchumas, is é sin an cumas an teanga a labhairt. Bíonn neart deisina ag leanaí a mbíonn sa láthair lua foghlaime agus cuireann ar ard caighdeán á fháil acu, plé a dhéanamh agus páirte ghlacha in idir gníomhaíochtaí ard éard. Tugann cigarí faoi dara go bhféadfadh na deisina seo tarlúint agus iad a gabhfuil de thaobhharcáil agus de ealaíonn phróisis dhírithe mar shampla. Cuireann scéalaíocht rinn agus amhrán a úsáideann na hidóirí ar chumas an linneamh a bhfuil beirlimar theanga freise aige na phrásaí céine a úsáid, agus a cleachta go nabhfisreach a ríist agus a ríist eile, agus a gcuid miniana ag méadú, agus éiríonn leo máistreacht a bhaint amach agus iad ag ahrais go líofa. De réir a chéile tosóidh siad ag baint úsáide as cuid den teanga, agus as phrásaí ó na scéalta, na rianta agus na hamhrán ina nidir gníomhaíochtaí léithúla. Tá an cleachta seo comhtábhachtach céine chun tacú le sealbhú an bhéarla is seomar rangan in éon an seoisireach.
Is íomhanna ard caighdeán breithnítear ar an suagra mar bhean lárnach trína dtacaítear le sealbhú agus forbar teanga. Ar an gcaoi céine in Bunscoileanna, cuir an creatcurriculum na Bunscoile gafacht agus rann-pháirtíocht chun cinn, trí adólaíocht thugartha leanaí mhórithe. Spreagann Múinteoirí leanaí chun cumarsáidí dhéanamh go bríomhar ag úsáid focail agus teanga nua, saor ó cur chuige foghlama atá ró ar múl. Is ardán iontacht orbair teanga iad cásanna suagartha é scéaltar is íomhanna agus scoileanna. Ní bhíonn na cásanna ag brath ar theanga ar le ach bíonn sabhras teanga iontu. Ar dús úsáideann an leanamh a theanga baile agus an sin agus é ag suagra cluiseann sé agus foghlamaíonn sé beirle. Nuair a bheith daoine na muinín, úsáideann an leanamh roinnt beirle chun cumarsáidí dhéanamh lena féirí. Má bhíonn an cás bunathe ar spéisina an linmh, cuinítear ar iard an linmh agus éistin sé, bíonn sé gafa agus foghlamaíonn sé ar bhealach níos éifeachtaí. Tá tróir bhreise maidir le suagra sucht dramatúil i úsáid chun taú le forbar teanga ó bhéal ar fáil in uirlisí úsáide teanga na Bunscoile. Úsáideann go leor suíomhanna lua eolama agus cuireann cur chuige príomhghuine ina saintear príomhidir ar gach leanamh. Bíonn an príomhghuine freigrach go príomha as tlú chadraibh a cruthú leis an leanamh agus le teaghlach an linmh. Cruthíonn an cadraibh sláán seo an spás sa bháilta is fearr den iadóir chun taú le sealbhú teanga a phríomhgrúpa leanaí. Ar an gcaoi chéine sa Bunscoil is féidir leis na leanaí agus le duine fasta airreach oibriú le chéile agus cruthíonn an samhail tacaíochta inranga an bun is fearr den cur chuige seo. Bíonn níos mó a gceist le ról an duine fasta ná an cás suagartha a agrú agus na hábhar a chur ar fáil. Bíonn an duine fasta ina fortaí gníomhach sa chás suagartha. Le linn am suagartha seachnítear gníomhaíochtaí ar le, ar nó scileanna léitheoireachta a thástáil nó obairháile a cheartú. Nuair a bhíonn adóirí agus Múinteoirí gafa le leanaí is é an rud is tábhachtaí na cáileocht na nidir gníomhaíochtaí. In áit grúpa faoi le leanaí a chruthú, déanann an duine fásta na leanaí a bhreathnú agus a leanúint chuig a rabha gníomhaíochtaí suagartha, agus an sin bíonn an duine fásta gafa go cuspóireach agus de aon gnó leis na leanaí mar iar chomhpháirtí suagartha. Le rion an duine fásta go nádúrtha, go leanúnach, go crin agus go líofa ag úsáid ábhartaí iomlana atá crin ó thaobh na gramadíide. An rud is tábhachtaí fós fanan an duine fásta leis na leanaí a bhéad is féidir. Anois breanóimid ar chás suagartha ag trádar a gaineamh. Tá na leanaí anseo ag buin taitneamh as gaineamh a úsáid agus tá simicú a níonasóir. Tá na daoine fásta agus na leanaí ag córá agus ag suagra. Tá beirle líofa ag rint leanaí agus tá rint leanaí ag foghlaim beirle. Sa sampla seo déanann na leanaí rint botún agus le rion an duine fásta an uamhnú agus an gramadach ceart agus iad pórtach san idir gníomhaíocht. I dtimpeallacht ard caighdeán leanaítear foghlaim na leanaí trí idir gníomhaíochtaí oscailta, mar shampla, breithníomí sé ar an leabhar seo le fécant cad a déadach an duine sóra ithe. An cuimhin leat ar náire an duine sór. Ar bhaile greengraft an duine sór a ghlacha chun é a theispáint do bhamí agus do dheadaí. Béidir gur bhfuil leat pictiúr a tharraingt den rí agus den bhanríon, tá go leor daithanna againn, dearg, glas, carcra, buí, gurm. Déanann na daoine fásta folklór nua a phleanáil, ionas gur féidir leis an leanamh é a chluisteáil agus é a úsáid ina dhiaidh sin. Mar a hampla, anamócail, bríomhra, adiachtaí, dóibhríomhra, phrásaí, daithanna agus ifrica. Bíonn na cásanna suagartha is éifeachtaí bunathe ar spéis na leanaí. Dá bhrí sin mar hampla, má tá sim ag na leanaí a gcóranna, buinní siad tarbha as limistéir ina bhfuil carranna bréagán, rion rásaíochta, bratach seicála agus rampa, cóirí tosathe agus stád, irisí,
bileoga agus brochure glúisteán. Tá tuile eolais maidir le foghlaim trí suagra fáil sa trá léargas dar tidal ag foghlaim trí thuagra a thunscnaíonn an leanbh faoi stiúr an linneamh. Tá mí taga inis go deireadh an teamaineár chraothas anseo, gur raibh maith agat as de éisteacht, má tá ceistena nó tuairimí agat, seol riamh tugan ag insights fóstríoch info ag education.gov.ie. Tá tuile faisnéise agus acmhainní a dtéadach go bheith cabhreachtaid fáil ar an lista seo.